Pwehki mahsen en Koht available ong kitail. Mahsen en Koht, I pahn nda me e pweilaud pwehki ntahn Krais de limpoak en Koht. Amen. But at the same time, ong atail pali, de ong kitail paliet kat, e free. E free pwehki mie no excuse kitail en sohte kin iang rong mahsen en Koht. Amen. So, kapinga Koht, I men kasamwo komwi, pwe kitail en pil ahneki atail soumwahu rong, kilkilang mahsen en Koht, de wia rongorong mahsen en Koht. Amen. Nan soangen ansou duwehte met. Glory to God. Eri koapworopworki kamehlele me kitail pahn nantihong ansou me kan me Koht kin mweidohng kitail, kin mie kitail kak rong mahsen en Koht. Rong, tenge, ale, duhpengki. Kei, pwe kupwuren Koht mahsanih me pahn ketin kapaiada irail kan me kin duhpengki. Kei, me mourki kupwuren Koht, mour pwung, mour sarawi, mour mwakelekel. Glory to God, me weksang sampah. Kei, kitail ese me sampah wie kohkohla wasaht ieu. Okay, direction ehute, ahng ehute, mwomw ehute, mour ehute. Kei, me Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me sampah pahn kahluwaiong kitail mehla, mehla soutuk. Amen. Hallelujah. Koaros me momourki mour en sampah wet, kitail pahn katiasang, de kitail sohte pahn iang sohsohki wehin Koht. Ma kitail alehda Krais, de kitail pahn iang sohsohki wehin Koht. Amen. Eri ansou me kitail momouriongehr Kauno, glory to God, ansou me Kauno lukuluk mour ong sapwellime wehi. Okay. Hallelujah. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me sohte aramas emen kak soangen kasohrehla, de kitail sohte kak kihsang kitail nan atail madamadau, kokohn, pilipil, de nan atail soul. Okay. Existence of God. Sohte kak deny me mie Koht emen. So I kasamwo uhk ni mwaren Kaun Sises, kitail pahn ahneki atail soumwahu kapakap. Amen. Kapakap oh kitail pil doulahng nan mahsen en Koht. Kalahngan kihong Kauno, kalahngan en, okay, kumwail kan me kin iang wie rongorong mahsen en Koht de pil ahneki ansou mwahu kan, okay, kin kaskasukuhlihkin uhk mahsen en Koht de, okay, pein kakehlakahkin uhk de mahsen en Koht dahme kin wia, kin kakehlakahla atail pwoson. Okay, e kin kakairada atail pwoson. Okay, oh pil kin kang kakehlaka kitail. Okay, pwehki kitail en kin rongorong Ngehn Sarawi, kapwaiada kupwuren Koht pohn atail mour pwe ansou keren, okay, soon and very soon we gonna leave this place. Hallelujah. Kitail pahn uhd kohla wasa me Koht ketin kohkohnohng kitail. Hallelujah. So let's pray. And hallelujah. Pohnesehki Ngehn Sarawi, pohnesehki Kauno atail ehupene rahnwet. Praise God. Hallelujah. Kaselehlie, kalahngan en, again, I men relate kalahngan ong kumwail koaros me kin iang wie rongorong mahsen en Koht. Amen. Nan kasukuhl kan me kitail kin wie rongorong. Amen. De pil soangen marain en rahnwet, mendahte ma kitail pil kin dohpeseng, ahpw kitail pil kin kak iang ahneki ansou mwahu rong mahsen en Kauno. Eri kesempwal ong kitail, kamehlele me I koasokoasoia rahn siluh de rahn riau samwalahr, ni ansou me kitail, duwen kesempwalpen kitail en weweidki Ngehn Sarawi, ididawehn Ngehn Sarawi, peikiong Ngehn Sarawi. Okay? Hallelujah. Kitail pahn men wia uwen atail kak koaros, koapworopworki pwoson, kamehlele. Okay? Me Koht ketikihdo sapwellime Iehros Sises Krais pwehn ketin pwoukihla komwi oh ngehi, en ketin wiahda ahl en mour soutuk. Oh kitail sohte kak mourla ma sohte ih. Kitail kihong atail pwoson oh atail koapworopwor. Eri inoukihong kitail me pahn ketikihdo emen sounsawas iei Ngehn Sarawi. Okay, pwehki Ngehn Sarawi pahn kaweidkin kitail, okay, soahng kan me, hallelujah, soahng kan me kitail sehse. Pwe soahng tohto kitail sehse, especially nan mour wet ni palingehn. Amen. Eri mwurin sairehr kesempwalpen, you know, soahng tohto me wiwiawi, me seems like a good doctrine, but it's all about me. You know, doctrine duwehte ahmw pwoson, me katikat, me kakahluwa uhk kohwei. Soahng kei adiad. Okay, pwe kitail pil mihmi nan soangen ansou me mwein the time and information, okay, soangen, you know, loalokong tohto mie. Okay, ahpw kamehlele ie, pwehki uhdahn Pwuhk Sarawi mahsanih, I diarada me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail loalokong pohn sampah wet. Hallelujah. Kitail sohte pahn kak loalokongla douluhl, okay, de dehdehkihla soahng tohto nan mouren sampah wet, de nan paliwar wet. Amen. Oh kitail pahn kidding atail mour. Okay, pahn kaperen ma. Hallelujah. Pwehki kitail eseier me soahng kan me sampah koasoiahki, ih loalokong, ih mwo me Koht mahsanih. That's being fool. Pwe ih loalokong en iei lemmwiki Koht, eh? So that's not my subject ahpw I men koasoiahte duwen kesempwal en ansou koaros me ke ahneki ansou mwahu rong mahsen en Koht de kasukuhlki mahsen en Koht. Kilang Sises. Sohpeilahng Ngehn Sarawi. Pein mahsanihong de peki rehn, kasalehiong uhk dahme ke anahne. Okay, nan rahno pwe ke kin kak peik. Pwehki mouren peik me Sises mahsanih kitail ahpw pahn iang sohsohki wehin Koht. Se peik pahn kahrehiong kitail atail katiasang wehin Koht. Oh me tohto, okay, koasoiaier, me tohto popohn sehse Krais. Okay, this is a fact, this is ih me wiawi. Kitail kak kilang sampah is turning around, turning away totally from the Lord. Patehng souleng tohto pil. Okay, Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me they turn their faith. Arail pwoson Koht re grow cold, re mwekidkihda sampah. Okay, dahme tohto, rohng kan me tohto ih me kamwakamwakid kitail ansou wet. But yet we cannot deny the power of the Spirit. Okay, kaweid en Ngehn Sarawi kan de prompting en Ngehn Sarawi kan nan atail mohngiong, nan atail mour. Okay, nan atail momour en souleng. Hallelujah. Amen. Me kin melahn mahmahsen ong kitail. So, rong kanaieng. Amen. Ahneki ansou mwahu kan me mie. Okay, sohpeiong Kauno, aktikitikla mwohn silangin Koht. Mweidohng ansou koaros kitail en rongorong Ngehn Sarawi. Hallelujah. All right. Praise the Lord. Okay. Rahnwet, praise the Lord, kitail pahn likihong Koht sapwellime mahsen pwe ma kitail sohte pil kanekehla rahnwet, kitail pil pahn still mihmihte rehn Kauno. Pwehki I koasoiaier me kitail sohte pahn men karkarwaruiong mehkot me Kauno, okay, mwahuki kitail en dehpwurur, rong kanaieng, okay, met pidada atail receptive of the word. Amen. De rong Ngehn Sarawi, de anahne. Okay, pak kitail me kin, kitail momour nan mouren ansou wet, mouren pwurur. Sohte kak wait upon the Lord. A pwurur pwehki drive through te ale, a mouren souleng duwehte me karwaru. Okay? Hallelujah. Kohdo sohte rong dahme Kauno mahmahsanih. Okay? Tongotongo dahme ke medemedewe me pahn mwahu ahpw actually, that's not it. Amen. Pwe ekei pak dah kitail medemedewe, kaidehn ih me Koht medemedewe. Oh tamataman, atail plan weksang en Koht ah plan. Hallelujah. Kahrehda me pahn mwahuwong kitail ma kitail ahneki mohngiong en ese me kitail anahne aktikitikla mwohn silangin Koht oh keiong mwoalen Koht. Okay? Ni atail pahn likihong Kauno, okay, mehkoaros. Kauno kak mahmahsanih ehu, a ke medemedewe ehu sang. Tamataman, his thoughts are higher than our thoughts. His ways are different from our ways. Hallelujah. So, kitail pahn mweidohng Koht ih me Koht, a kitail pahn mweidohng kitail, okay, ih kitail me Koht ketin kapikada. So, likihong Kauno. Okay? Komwi oh ngehi kitail pahn likihong Kauno. Okay, atail mour, eh? Praise the Lord. Glory to God. Kahrehda e kesempwal ong kitail, pwehki koapworopworki me Kauno pahn pil open ong kitail, okay, dahme kitail anahne rahnwet. So praise God. All right. Okay, e sansal ni atail topic, okay, koasoia uhdahn kitail pahn tohrohrsang dihp. Ih kupwuren Koht kitail en tohrohrsang momour en dihp. Amen. Praise the Lord. Kitail kohla nan Ipru, pwuken Ipru. Okay, Hebrews 7. Okay, 22. Okay, e mahsanih, eri irair wet kahrehiengehr Sises en pil ketin wiahda kadehdehpen inou lap ehu me mwahusang mehn mahso. Okay, ia inou lapen, inou kapw me wiawihkihda ntahn Krais. Okay, kahlepen Krais me ketin pwoula ni lohpwuo. Okay, oh kasalehiong kitail, okay, me pahn pwosonla ih. De mehn Israel ko, okay, me kadehdehiong irail me solahr mehn Suhs, solahr mehn liki. Okay, ahpw koaros wiahla ehu pwehki Krais. Eri inou lapo mwo, koaros me pahn kin wauneki Koht, Koht pahn wauneki. Okay, tamataman Kauno mahsanihong Apraam sangete ni tapio, ih uhdahn ih mohngiong en Koht mwo, kaidehn ongete mehn Israel, ahpw ong koaruhsie. Kupwuren Koht me mie nan Garden of Eden, Koht kupwurki en pil lelohng koaruhsie. Ahpw sadly, the story goes on and on. Bible kadehdehiong kitail sangete ni tapio, aramas salongala, aramas pereperenki dahme, wiewia dahme mwahuong, de dahme kaperenohng irail, ahpw sohte mwahuong kupwuren Koht. Okay? Oh tamataman I koasokoasoia me tepel, okay, ih me deceiver, soahng kohdo pitih kitail, manipulate kitail, kauwehla soahng kan me, okay, wia accuser, de atail imwintihti. Okay, me kahng douluhl. Okay, pwehki luwak me kahrehda, e kahng kitail en kohla wasa me e sohte pahn kohla ie. Hallelujah. So, ong ie, I diarada me uhdahn e kesempwal kitail en koasokoasoia mahsen en Koht, kitail en irong atail mour nan mahsen en Koht, pereperenki. Amen. Pwe mahsen en Koht e pahn destine mour de kihong kitail future. E kihong kitail koapworopwor me kohkohdo mwohtail. Katamankihong kitail. Hallelujah. Ei, pwe tepel is a liar. Amen. Ihte me kin wia kihong nan atail madamadau, kihong nan atail mohngiong kitail en ahneki per masak oh salo, soh koapworopwor. Okay? Pwe ihte ma kitail momourki pein kitail. Hallelujah, kitail sair me blind. Okay? Pwehki ma kitail sohte ipwsapahl, sohte Krais, maskun. Okay, soahng kat koaros me sangete mehn Israel ko, kaidehn kitail, ahpw sangete mehn Israel ko kohdo, okay, re wie papah Koht ahpw maskun. Sehse ia wasa re kohkohla ie. Okay, kolokol mahsen en Koht, de kosonned en Koht akan, ahpw kosonnedo kadeikada arail mour. Pwehki re wiewia nan sohte seal of the Holy Spirit. But today, okay, kalahngankihong Koht pwehki sapwellime Iehros, kalahngankihong Koht pwehki Ngehn Sarawi, me siliedi nan atail mohngiong me wasa sohte lipilipil ke mihmi ie as a brothers and sisters in Christ. Amen. Ke kak kehn Ngehnen Koht. I kak kehn Ngehnen Koht. Ngehnen, ia, discernment. Kehnda differentiate dahme kaidehn kupwuren Koht, dahme kupwuren Koht. Oh pilada kupwuren Koht laudsang soahng teikan me kaidehn kupwuren Koht. Amen. So, ih me kahrehda kesempwal ong kitail. Pwe soahng tohto Pwuhk Sarawi kamandohng kitail, kehkehlingkihong kitail. Ei, ni ansou me kitail mweidohng Krais nan atail mour, uhdahn kitail pahn momourki mour me Krais ketin ieiaski. Kita pahn momourki mour me Krais ketin ieiaski. Kei, Krais ketido mahsanih me sohte pak ehu e kin wiewia dahme pein ih kin men wia. Soahng koaros me e kilang Sahmo wia, ih me e kin wia. Soahng koaros me e kin rong dahme Sahmo mahsanih, ih me e kin kadehde. Kei, soahng koaros me Sahmo kupwukupwure, ih me pil kin mihmi loale. Amen. Okay, we are just, I mean, we are more than just a brain. Okay, tamataman me I koasoia ke kak organ ieu men. Okay, kihsohn paliwaromwen me kepikipikda pwe ahmw madamadau en kak doadoahk loale. Ahpw kaidehn ih kowe ahmw mwahliel, pwe ahmw mwahliel limited. A kowe, iei ahmw madamadau kokohn pilipil me re kin kadaniki, you have a soul. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So ke sohte anahne, okay, ahmw mwahliel en, pwe ke en ese dahme kupwuren Koht oh dahme kaidehn kupwuren Koht. Praise the Lord. Iei atail mind. You have a mind. Okay, your mind is in your spirit, in your heart. Amen. Me Koht kin mahmahsanihong. Okay? But there is a witness in you. Okay, kadehde ong kitail, eh? So ahi topic rahnwet koasokoasoia kita en katohrehkisang kita dahme Pwuhk Sarawi mahsanih kita en katohrehsang kita. Iei dihp. Okay, Krais ketidohr. Okay? Pwoulapahr riekid samwalahro. Kalowehdi dihp. Kita solahr mih pahn manaman en dihp. Dihp sohte kak kaunda mour. Hallelujah. Hallelujah. Okay, koapworopworki kamehlele. Okay, me ieu soahng me kitail souleng anahne ese, me dihp solahr kaun ahmw mour. Amen. Hallelujah. I pray that we say it with confidence. Hallelujah. Amen. Met weksang uhdahn kita anahne ese, ma kita sohte kin wiahda dihp. Hallelujah. That's not the question. Me I idideken ma tamataman me Krais kalowehdier dihp. Amen. Pwoukihlahr dipete koaros, mehn aio, rahnwet, oh pil kohkohlahte. Sohte ehu sacrifice, sohte ehu meirong me ke pahn songen pwurehng wia de en pwurehng wia pwe en kak pwurehng, okay, de en, de I pahn nda, kasaledekihkitailla more. No. Meirong me Krais ketin ketiki ni lohpwuo pahr riekid samwalahro, it's perfect. Hallelujah. Kaunsekala mehkoaros. Amen. Amen. Hallelujah. So, katohrehsang kita mour en dihp. Hallelujah. Wei brother, kita kak momouriong Kauno, okay, kita sohte wiahda dihp. You know? Hallelujah. That's what the Lord said. Ih me Koht kupwurki. Okay? Ni ansou me kitail momouriong Kauno, kitail dehr momourki mour en dihp. Okay, pwehki dihp, dahme e kin wiahiong kita, e kin kahrehda mehla. Okay, oh mehla, iei mehla soutuk. Tamataman, kita sohte weksang mehn Israel ko. Mendahte inowo lap. Dah inowo lapki? Pwe inowo mie manaman loale. Mie kisakis loale. Okay, na me I koasokoasoia manaman, I koasokoasoia kisakis, wehwehki mie kupwuren Koht loale pwehn pwukada kowe oh ngehi. Okay, me Kauno ketin irongidi. Hallelujah. Mwahngih me kita sohte kak pein ata kehl. Ahpw rehn kisakis wet, rehn Krais de Ngehn Sarawi, ih me I koasokoasoia pwehki kitail ahn sounpar 20 samwalahro, sounpar 10 samwalahro, 15 samwalahro, momourki pein kita. Ahpw Ngehn Sarawi ketiket rehmw oh rehi. See, Ngehn Sarawi kaidehn mehn katamankin, e sohte ketidohte pwehn katamankin uhk, okay, soahng kan me kita anahne wiewia. Okay, ih me pil ketido wia mwo, ahpw kaidehn ihte. Ngehn Sarawi empower, empower wehwehki e kihong kita manaman, e kihong kita kehlail, E kihong kita wehwe, e kapatpeseng mesatail kan. Kei, pwe kita en momour nan mouren aramas, de kaidehn momour nan mour, momour nan paliwar wet. Okay? Ahpw rahn koaros, kehn wasa de ih palingenita me wie momour. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanihki me aramas emen me sohte kemehla pein ih. Hallelujah. Ma ke sohte pahn die to self, ke sohte kak wia werek en Krais. Pwe ansou koaros ke pahn focus on the outside. Soahng kan me, de I pahn nda your conduct, your deeds. Soahng kan me ke kak kadehda. Well, soahng koaros me kitail kak wiahda, kitail sohte kak kapatahiong pwehn kalaudehla uwen limpoak en Koht me mihmi rehmw rehi. Okay, kitail kin songosongen, okay, doadoahk, okay, pwe ken kapkaparenih Kauno, de ken kak uhdahn kapwaiada soahng koaros, soahng pisetin kan me mihmi nan mahsen en Koht. Well, let me tell you the truth. Hallelujah. Amen. Sohte soahng ieu me kita pahn wiahda pwehn kalaudehla dahme Koht mahmahsanih pohn atail mour through meirong me Krais wiahda ni lohpwuo pahr 2000 samwalahro. Komw dehr pahn alehdi sapwung. Pwe atail wiewia kan Koht kasik kita en kalaudehla, kita en ngoangki, kita en loalopwoat. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanih kitail en loalopwoat. Loalopwoat dadaur lel ni imwi, pwe kitail pahn dolung kating. Which mean me atail doadoahk, atail wia kak en peik, ahpw kapwaiada kupwuren Koht. Koht kupwurperenki. Koht nanleng kin melahn cheer omw mour oh ahi mour. Hallelujah, pwe kita dehr katiasang kisakis kan me Kauno kohkohnohpong kita. Amen. But the thing is, Koht kupwurki kitail en kalowehdi dihp, de kitail en tohrohrsang dihp. Amen. Hallelujah. So, nan iretikitik 23 dene, pil ehu samworo, teiko re kin tohto pwehki ar kin mehla oh sohte kak mour poatopoat nan ar doadoahk. Hallelujah. Ni ansouo, samworo kan, de irail kan me Koht ketin keiehdi pwehn apwaliong kitail tehnpaso, de nan doadoahk me Koht ketin koasoanehong mehn Israel kohkohdo, ih samworo kan me pilipilda. Amen. Koht idiada nan mweio. Amen. Pwe ren kak kahluwaiong kitail nan doadoahk en consecration, kamwakel, de doadoahk en ritual kan me Koht ketin koasoanehdi ni tapio. Hallelujah. A met, inowo, doadoahko, mehkoaros poahsoandahsang pohn Krais, de ntahn Krais, de meirong me Krais ketin wiahu. Hallelujah. Eri dahme re wia, re tohto pwe re kin mehla. Okay? Ekei kohdo nan ehu dih, nan ehu dih, oh kita koasokoasoia pwurehng, pwurehng. Repeatedly. Okay? Eri, a doula mahsanih, nan iretikitik 24, a Sises kin ketin ieias kohkohlahte, oh sapwellime doadoahk en samworo kin poatopoatete. Wow. Hallelujah. Amen. Tamataman samworo ko, ih me irail me kin wia tohnpen dihp, irail me kin ale meirong, irail kan men wia pwukoa, okay, nan doadoahk en arail papah Kauno nan mweio. Eri re kin mehla welialihda. A Krais, okay, e kin momour kohkohlahte. Sapwellime meirong poatopoat kohkohlahte. Amen. Praise the Lord. Okay, 25. Eri, e ketin kak met, oh ansou koaros kamourala irail kan me kin patohdo rehn Koht ni mware. Hallelujah, ni mwaren Sises. Kamourala irail kan me kin patohdo rehn Koht ni mware, pwehki a ketin ieias kohkohlahte, pwehn kin louloukin irail rehn Koht. Ia wasa Krais ketiket ia? Krais ketiket ni palimaun en Sahm, wie loulouki komwi oh ngehi. Aleluia. Oh, kalahngan en Kaun Sises, kalahngan en Koht. Kei, mie weliepomw, mie samworo lapalap men, atail samworo lapalap, iei Krais me ketiket ni palimaun en Sahm rahnwet, ketki paliwar ehu. Aleluia, me duwehte kowe oh ngehi, ti, duwehte kowe oh ngehi. Aleluia, glorified. Amen. Pwe ni ah ketin pwoula, serdi, iasada, iaskihda mour en powehdi, ieias me Koht kupwurki. Aleluia. Amen. That's, ih mwomwen kitail mwo. Actually, Pwuhk Sarawi mahsanih me koaros me momouriong Kauno, uhdahn arail mour pahn duwehte mwo. Kei, ih malipilipe mwo. Kitail pahn duwehla Krais. Aleluia. Praise the Lord. Aleluia. 26. This is where the point that I topical rahnwet. Amen. Oh, amen. Kete menlau, iei kapakap. Inou Kauno kin ritingada soahng tohto pil kohsang ni ansou me kitail kin kamehlele, kitail kin kilenglahng Kauno, kasik Koht en reveal-ong kitail soahng kan me kitail anahne, ke kitail en rong. Yes. Inou, utterance kohsang ni the ears, irail kan me kin wie rongorong. Aleluia. Praise God, praise God. Eri koapworopworki me ke mihmi wasaht, kei, Kauno pil mweidohng uhk ken kak iang rongorong mahsen en Koht. Aleluia. Kei, pwehki mie pilahn en Koht pohn omwi mour oh ahi mour, nan atail momour iang ih. Aleluia. Pwe kitail en kekehlail. Amen. Duwehte Krais. Tamataman, samworo wie, omwi samworo lapalapo, de atail samworo lapalapo iei Krais, ketiket ni palimaun en Sahm oh wie kapakapkin uhk. Aleluia. Kapakapki atail mour. Aleluia. 26 mahsanih, eri iei Sises, samworo lapalap me uhdahn kak ketin kapwaiada dahme kitail anahne kan. Amen. Uhdahn kak kapwaiada soahng kan me kitail anahne. Aleluia. Thank you, Lord. Me sarawia. Aleluia. Me sohte kisin sapwung kis de dihp ehu reh. Me katohrehla sangehr. Katohrehla sangehr rehn aramas dipan akan, oh kasapwildahr pohnangin nanleng kan. Ooh, praise God. Eri tamataman atail topic o koasoia, katohrehsang de tohrohrsang dihp. Tohrohrsang dihp. Amen. Pwehki Krais, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me atail samworo, ekei, ih me ketin sarawia, dene me sarawia, me sohte kisin sapwung kis de dihp ehu reh. Aleluia. Me katohrehla sangehr, katohrehla sangehr rehn aramas dipan akan, oh kasapwildahr pohnangin nanleng kan. Well, let me read it in English. Okay? NIV, Hebrews, okay? 7:26. Mahsanih, such a high priest truly meets our need, one who is holy, blameless, pure, set apart from sinners, exalted above the heavens. Okay, dene, ih atail high priest, atail samworo lapalap, me kin ketin ketikihong kitail atail anahn akan. Meet our needs. Hallelujah. Amen. One who is holy, blameless, pure, set apart from sinners. Set apart from sinners. Let me tell you this. Koht de Kaun Sises poakohng kitail me dipan akan. Ahpw pein ih kasalehiong kitail wasaht me katohrehsang ih dihp. Katohrehsang ih dihp. So nan atail momour rahnwet. Hallelujah. Ino I pahn nda me dihp e wia nein tepel nan kisin pahn, pahn duwehte, just a bait. Okay? Me kin, okay, ke kilang nan ansou me ke kin light, ke kin kesehla kisin chrome. Okay, pwehn kin kang, de kin song, de kin doahke, de kin sair. Okay? Praise the Lord. Wasaht kadkadehdehiong kitail. Katohre, ih me I koasoiahki atail topic, katohrohrsang dihp. Hallelujah. Kalahngankihong Koht pwehki ansou me ke ipwsapahl, ke mweidohng Krais nan omw mour, there is a discerning spirit. Ke kak kehn, ke kak kilang. Amen. Dihp wasa koaros. Oh, okay, hallelujah. Dihp lepehla sampah unsek. Pwe dihp me kin kahrehda mehla. Amen. Ih pweinen dihp en mehla. So dihp ke sohte kak kilang ni aramas emen alialu seli. Me duwehte, ahpw ke kak kilang the ways, the lives, the curse, the disease, the death. Okay, pwehki mehla kereniong wasa koaros, tamataman. Amen. Hallelujah. Oh, mehla me, dihp me kahrehda paliwaratail kak mehla, you know. Sapeik, ke blame-ihki emen. Sapeik en Adam me kahrehda Koht mahsanih pwehki arail sapeik doahkehda tuhke me I kainapwio, re sohte pahn momour duwehte kitail. Re pahn pwuralahng pwehl ia wasa re kohsang ie. Pwehki sapeik me kahrehda. So, just see the picture. Dihp kin kahrehiong kitail mehla. Well, sadly, nan atail momour en souleng, I pahn kadehde soangen souleng riau mie. Amen. Me keieu in general. Kei souleng me momouriong Kauno, ahpw momourkihte nsenei kan de momour en uduk, de ih me Pwuhk Sarawi mahsanih carnal Christian. Me saik mehsang ih de mehsang nan war wet, mehsang nan paliwar wet ni mehlel. I pahn nda soangen soulengo me sohte kihong Krais 100%. Hallelujah. But maybe 95%. Hallelujah. Kalahngankihong Kauno. Pwehki ansou me kitail kaskasukuhl uhdahn e pil kesempwal. Okay? 95% pwehki miehte soahng ehu. Hallelujah, me kitail saikinte kaunsekehng Kauno. Well, iei kapakap, I sohte kak pil pretend me dene ahi papah Koht, meaning me soahng koaros kaunseke. No, no, no. Ansou koaros me kitail kohdo rehn mahsen en Koht, kohdo nan mahsen en Koht, kitail kin kilangada soahng kan me kitail anahne kihong de mweidohng Kauno pwehn wia mehn meirong momour. Amen. Like me, ni ahi wia pahpa men, ni pwopwoud, nei seri. Ke medewe I sohte kin men iang katapanki doadoahk pwe I en apwalih nei seri kan, I en kak mie soahng me I pahn kapaikihda nei seri kan. Kamehlele me nan pahpa koaros, nan omw mohngiong ni omw naineki seri, ih uhdahn ehu omw goal. Just to put underestimate. Sa, kita dehr mwomwen pohnsehse. Oh uhdahn sangete nan Abraham, Isaac, Jacob. Pwuhk Sarawi mahsanih me ni ansou ohl ka kohla wadek nan Ipru 11, kilang ohlen pwoson ka, ansou me re kin mwesel, re kin kihong sohso for the next generation. Loalomw unsek, nan ahi mohngiong unsek uhdahn. Hallelujah. Ke sohte men wiahte pahpa, ahpw at the same time ke men be a blessing the next generation. Dahme I koasoiahki met pwehki mie nsenei, mie ahi plan, mie soahng kei me I kin medemedewe. Hallelujah. Ahpw this is where me kesempwalki kitail en respond that call me Krais pil kin ukada. Pohl sohte koasoia, "Oh, I run my race, I finish my course," ni ah sohte wehwehki dahme e koasokoasoia. E wehwehki me mehkoaros e udekihdier, wekidedi kapo, udekihdi. Solahr. Krais me ketin ieias. That's a sacrifice. Tohnmetei. Ih soahng kan me kitail koasokoasoia, kitail en mweidohng Kauno mehkoaros. Praise the Lord. Eri e sohte mengei. Hallelujah. Ahpw kamehlele me ni ansou me Koht inoukihdi mehkot, de inoukihong kitail sapwellime inou kan, Koht loalopwoat, Koht mehlel. Tamataman, He's not a man that he should lie. He's not the son of man that he should change his mind. He's a God, and when he promise, hallelujah, he will act on it. Every word that he say, he will bring it into fulfillment. Amen. E pahn ketin kapwaiada. Mie pilahn en Koht pohn omw mour oh ahi mour. Hallelujah. No time en look back. Ahpw e pahn ndaiong dihp me tepel kin pahnehkin kita, pwe kita dehr lel dahme Koht ketin koukounopohng komwi oh ngehi. Well, I koasoiahki met pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih uhdahn kita pahn anahne katohrehsang kita duwehte Krais. Okay, I men wadekohng kita the first one. Ke kak iang ie kohla, de ke pil audahte ntingihdi de ke rong. Okay, nan First John. Okay, First John. First John 2:6. Okay, rong dahme mahsanih wasaht. Dene, whoever claims to live in him must live as Jesus did. Hallelujah. Dene koaros me kin momouriong Krais, uhdahn re pahn anahne momour duwehte Krais. Kitail pahn uhdahn momour duwehte Krais. You know, ansou me I koasokoasoia momour duwehte Krais, kita kakehr kehn, ke kakehr kehn, I kakehr kehn. Okay, uwen tepel ah kahng ken rong meseta. Pwehki I pahn ndaiong once me ke pahn katohrehki uhk sang dihp. Tamataman. Oh, hallelujah. Within your power, yes, within our reach, within our power. Ke kak irehdi dihp. Amen. Ke kak katohrehsang uhk wasa me dihp mihmi ie. Praise God. Pwehki dihp me kin kalowei kitaildi. Dihp me kin kemei kitailla. Dihp me kin openda wenihmw kan en imwintihti oh pwehn wahdo soumwahu, wahdo keria, wahdo kahpwal. Hallelujah. Praise God. Pwe ke dehr idipek nan omw mour en souleng. Ke dehr confident nan omw mour en souleng. Ke soangen souleng me second guess. Sohte kak boldly, uhdahn knowingly, kaidehn pwehki bold kaidehn soahng me kitail rong. Bold kaidehn soahng me mihte ni koasoi. A bold uhdahn, there's a knowing in your heart. Ma ke pahn mehla, ke uhdahn kamehlele me ke pahn iang sohsohki wehin Koht. Pwehki nan omw mohngiong unsek, ke ese me mie omw ehuong Koht, oh ke kin peikiong Koht, ke rahn koaros Krais me wia omw mehn karasepe mwahu, omw mehn kahlemeng. Mour koaros me ke wie momourki, ke idawehn Krais. Tamataman, Sises me mahsanih nan Madiu 7:21, kaidehn koaros me nda Maing Kaun, Maing Kaun. You know, we slam these verses with, you know, justification or I'm right and you're wrong. I iang pwihn en kaudok me ke iang pwihn en, don't misuse, don't misquote all the scriptures, pwe scripture koaros, amen, me mihmi nan mahsen en Koht, kalahngan kihong Kauno, pwe ong komwi oh ngehi, ke pwe ken ese nan omw momour en souleng, I en ese nan ei momour en souleng. Glory to God, dahme I wiewia rahnwet. Tamataman me Kauno sohte duwehte atail leader kan, de aramas souleng teikan, de irail kan me apwapwalih kitail ni palingehn. Kei, pwe sohte iang tuhwong uhkada ansou me ke kumwatuhpene. E ketiket rehmw. Met, met. E ketiket wasa me ke mihmi ie. E iang uhk ketiket wasa me, aleluia, ke wie doadoahk ie. Kei, tamataman me ih ehu inou me inoukihong kitail, I sohte pahn mweisang uhk, I sohte pahn likidmeliukala. E mahsanih me ke pahn wiahla tehnpesen Ngehn Sarawi. So Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, kei, dene e katohrehla sangehr rehn aramas dipan akan. Katohrohrla sangehr rehn aramas dipan akan oh kasapwildahr pohnangin nanleng kan. Wasa me ke mihmi ie, wasa me I mihmi ie, kitail sohte kak deny, kitail sohte kak kamamki. Kei, me sampah, palilaud en sampah. Kei, ma ke souleng, ke mweidohng Krais nan omw mour, ke ipwsapahl, audaudkihda Ngehn Sarawi, ke uhdahn pahn kilang wasa. Amen. Me sampah wet pwon kohkohla wasahte kis. Arail idea, arail loalokong, arail marain, arail koahiek, arail kehl, soahng koaros kohkohlahte wasahte kis. Re kin kadek plan, strategy, kisakis kan, soahng koaros me Koht kalahngankihong irail, ahpw kohkohlahte wasahte kis. Ia mwomwe? Kei, re kohkohla wasa me Kauno mahsanih kitail dehr kohla ie. Pwehki ih mwomwen tepil ah kin kamaskunih. So ma ke rongorong mahsen en Koht rahnwet, forget about me. Ke rongorong mahsen en Koht rahnwet, Kauno mahmahsanihong second time, fourth time, fifth time. Hallelujah. Pwe God is so gracious. Limpoak, kanengamah loalopwoatohng kitail, pwe sohte kupwurki emente en salongala. Kei, ahpw nan ahmw mour, kei, kitail kak identify, kitail kak kilang dihp me Sises mahmahsanih wasa. Pein ih katohrehla sang ah mour, kei, rehn aramas dipan akan. Ia mwomwe? Mie standard ehu, mie kupwuren Koht me kitail anahne momourki. Amen. Sounds like, you know, kitail kihong label de parkida pwe ke pahn tangatangki nan ahmw mour souleng pwe ken kak qualify. You know, not all that. Ahpw dahme I koasokoasoia, dihp uhdahn kitail pahn anahne katohrehsang atail mour. Well, let me help you. Mwein ekei pak kitail kin medemedewe dihp pirap, kepehla aramas, lipahned, which is good, pwe ih me law koasoia. Kei, soahng kan, law kosonned 10, pidada soahng tohto, pirap ahmw neighbor, mwaukihda ahmw neighbor ah pwoud, you know, lipahned, pwong ieu soangen Koht tohrohr. Okay? But yet, you know, James koasoia, dene ma kitail pahn ese dahme mwahu kitail sohte wia dihp. Paul koasoia ma ke pil mwengehte, mwenge me kitail kin kamwenge paliwaratail ka, ahpw likin pwoson ke pil wiadahr dihp. Okay, a Sises mahsanih, kilangete lih emen inengidahr inengin uduk mihdahr rehmw ke wiadahr dipen. So, e wiahte mehn sewesei kitail pwe kitail en ese dahkot dihp. But yet the law, 600, 600 samwa kosonnedo me break it down, ih me kahrehda we cannot make it by the law, the standard of the law. Amen. There is nothing wrong about the law. Perfect, flawless, me Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail. Okay, so number one, uhdahn kitail pahn tohrohrsang. Okay, e pahn mie atail desire, kapakapkihong Kauno. Amen, glory to God, pwe kitail pahn anahne tohrohrsang. Yes, lel pil aramas akan me pil momourki, de aramas akan me Koht poakohng, I tamataman Koht poakohng me dipan akan, ahpw kailongki dihp. Amen, eri ansou me Koht pil malipahte mour, kahng kitail en momourki dihp. Oh pil mie, okay, kitail pahn kak kilang aramas ekei me sohte, de aramas akan, re sohte men momourki kupwuren Koht. Kahrehda dihp presence. Dihp, okay, dihp kakaun arail mour. Amen. Eri kahrehda Kauno kupwurki kitail en katohrehla atail mour. Katohrehsang. Okay, kaidehn katohrehsang tehieu. Ahpw katohrehsang. Kei, pwe Koht en kak present, Koht en kak mwalehdi, Koht en kak kasalehiong kupwure, kasalehiong uhk ah mohngiong. Kei, ih me kitail koasoia relationship, ehuong Koht. Pwehki Koht pil poakohng me dipan oko. Koht poakohng aramas koaros. But how can they believe? Hallelujah. Ia mwomwen arail pahn kak kamehlelehla aramas emen me re sohte kin rong? Ia mwomwen arail pahn kak rong ma sohte me padahkohng irail? You know, eri along the process, ansou me Koht katohrehsang kita mouren dihp kalakasang kita, kei, kita en momouriong Kauno, glory to God, pwehki for the sake of the sinners, irail kan, kei, me soikala Krais, de irail kan me momourkihte mouren dihp de nsenarail kan. Amen. I koasoiaier soangen souleng. Amen. Momourki souleng ahpw mouren carnality. Okay? Soangen souleng. Okay? Me do their best, best of their ability. Amen. Nan arail kak koaros ni kehlen Ngehn Sarawi, ren kolokol arail mour mwakelekel, pwehki they are waiting for the coming of the Lord. Amen. So, aramas me momourki carnality de momouren uduk de nseniei wie kakaunihte. Hallelujah. Praise the Lord. Ih me kin kahrehiong kitail, kitail en kin lohdi de mwadang lohdiong nan dihp. Amen. Iang ie kohla pil nan Keriau Korint 6. Kei, mwohn atail pahn doudoula. Kei, Keriau Korint 6. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kilang pwe, I kak kehn, kitail kak kehn, ke kak kehn, ma Ngehn en Koht mihmi rehmw ke kak kehn. Me Koht, kei, ansou me Koht kin mahsanih, de kitail kin koasoia subject me pidada holiness, the righteousness, pein udikem kan patohng tepel, ah widing kan ansou me mahsen en Koht kin propose, men pihr kan kin pihrdo, pirapahsang, imwintihtio mwo kin kohdo me kawaisang. Okay, ia mwomwe? E kin pahn wadohng uhk soangen madamadau kei me, okay, Krais mwo. A ihs kitail? Pwe sohte mehmen me sohte dipa. Koaros dipan. Atail sohte kak, pwe kitail uhdahn dipan. You know? Hallelujah. I pahn ndaiong, guard your heart, guard your mind. Hallelujah. Amen. Silehdi, silehdi pwe uhdahn ih kupwuren Koht. Ih me Sises mahsanihki nan keieun Sohn 2, irelaud 2, iretikitik 6. Koaros me kin momouriong Kauno uhdahn pahn kahlemengih Krais. Atail mour pahn duwehte mouren Krais. Hallelujah. You know, Sises ketido fully man, fully human, 100% human. Momourki. Hallelujah. Let's read, praise the Lord. Nan Keriaun Korint, irelaud 6, iretikitik 14 lel irelaud 7, eh? Mwotomwot wasaht. Hallelujah. Keriaun Korint, irelaud 6. All right. 14. E mahsanih. Okay? Do not be yoked together with unbelievers. Okay, irail kan me sohte kamehlele. Ke dehr yoke. Yoke tangohng irail. You know, ni kuruma, ke kilang, ape me kin mihmi ni tepin weren, ih yoke en mwo. Okay, me, dah kahrepe pwehki, ni kou riemen, awa, pwe re kin plowing mahs de, ih arail doadoahk. You know, just to explain what is yoke. Tangohng de, ke dehr kapatahiong uhk irail, ke dehr alasang irail, ke dehr wia dahme re wia. Okay, pwe ni atail pahn duwehte irail, ni ansou me re kohkohla mwo ke pil pahn, sohte omw kehlen ken kohkohla the opposite. Amen? Hallelujah. So, then, do not yoke together with unbelievers. For what do righteousness and wickedness have in common? Or what fellowship in light have with darkness? What harmony in there between, okay, is there between Christ and Belial? Or what does a believer have in common with an unbeliever? What agreement is there between the temple of God and idols? For we are the temple of the living God, as God has said, I will live with them, walk among them, and I will be their God, and they will be my people, my people. Therefore, come out from them and be separate. Tamataman atail topic koasokoasoia, be separate. Uhdahn kitail pahn tohrohrsang mouren dihp. Kitail pahn tohrohrsang dihp. Amen. Pwehki ni ansou me kitail mweidohng Kauno nan atail mour, okay, that's honoring God. Kitail uhdahn pahn walk uprightly before God. Walk just like Christ in a holy life. Amen. Oh, ansou me I koasokoasoia, I kak sense me tohto kitail madamadau, how, ia mwomwen kitail sohte kak pwe kitail aramas, yes. Oh, hallelujah. You know, with your own brain, with my own brain, kita, ata kehl, ata madamadau, yes. Kitail koaros sohte kak. But that's why Jesus mahsanih kitail anahne renewed our mind, focus on the things of God, look to Jesus. Amen. Pray. Pray that we don't fall into temptation. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanih. Discipline your life. Amen. Pwehki 20 years ago kitail ese me mourki pein nsenatail. But mwurin sounpar 5 de sounpar 1 de sounpwong depe me ke mweidohng Krais nan ahmw mour, live a life of discipline. Discipline your life. Train in a way pwe kitail en kak sensitive to the Holy Spirit. Kitail en kak ese dahme kupwuren Koht. Ese dahme Koht kin mahmahsanih. Which direction? Hallelujah. Sohte men kitail surprisingly ke pirida ke mihmier nan dihpo. Unless ma ke, you know, I pahn nda doakoiong uhk wini ape, wini ong kasaliel ko pirida ke sehse dahme ke wiewia. De, ih me kahrehda Koht mahsanih kitail dehr direkihla wain. Kitail dehr sakaukihla wain. Ahpw kitail en direkihla Ngehn Sarawi. Pwe direkihla Ngehn Sarawi ke pahn nimnim Ngehn Sarawi de, wia, mi soak in the presence of God or in the Spirit. Dahme pahn wia, ke pahn pirida ke mwamwahute. De ke pahn come to your senses. Oh, hallelujah. There is peace. Sohte me ke kamadakihala. Glory to God, you enjoy. Sohte ke koasoia mour, sohte kahrehiong uhk nan dihp. A litopwin sakau wai, ih me Kauno difference. Pwe litopwin sakau wai, ke pahn nimnim, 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 ke solahr dahme ke wiewia. Ke kahnda wasa, ke kansenamwahu, ke kahnda wasa, ke kamadakilahr aramas. Okay, ke, ia, kauwehlahr paliweromwen, ke wiadahr dihp, pwe ke wendiangehr ihs me ke sohte anahne wendiong. Hallelujah. Ke wendiangehr nan ahmw pwoud, ke sakaula. Hallelujah. Glory to God. This is not Christian judging. Hallelujah. But, yes, yes, I sohte anahne nda koasoia. Yes, Christian judging, pwe kitail mi pohn imwin ansou. Judging, reflecting, or ken kak pein kilangada. You know, ma I limpoakohng, I pekipeki uhk, I pahn kasalehiong uhk dahme pwung. Limpoak sohte kin nekinekid mehkot me sapwung. Sohte kin perenki mehkot me sapwung. Hallelujah. You know, I don't know what the world lied to us about love, sensual love. Pwe ma I kak mwahu, ia, I pekipeki uhk, I pahn pekipeki uhk. Ma I kak kadangodongkin uhk, I sohte pahn pekipeki uhk. Well, that's worldly. Ih mwomwen limpoak en sampah. But limpoak en Koht unconditional. Doesn't matter. Okay, dahme ke wiewiahiong ie. But I love you so much, I will continue to preach the gospel. Amen. You can say all you want, you can do all you want, praise the Lord. Ahpw Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, kitail en padahngki mahsen en Koht, pwe iei komourpen irail kan me pahn kin pwosonla. Amen. Ia opposite en, opposite me sohte kamehlele. Hallelujah. But I pray, if you don't believe, I pray that God will give you time, give you strength, give you grace. Hallelujah. Reveal it to you His wonderful and amazing love me ketin wiahier pohn dolen Calvary, eh? Amen. Eri e mahmahsanihong kitail nan ire koasokoasoia, kitail anahne come out of them. and be separate. Uhdahn ke pahn kalake uhk sang dahme tepel kin kalapw lidilipihkin uhk. I pahn ndaiong uhk, ke anahne kalake uhk sang, ke anahne kih uhk sang loale. Come out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. I declare upon your life. Hallelujah. As a believer, because I know, kei kitail souleng tohto ih me kitail struggle loale. Kitail poakpoake Krais, Kauno ketin mwahngih me uhdahn kitail poakpoake. Your heart is for the Lord, but the sin is binding you. Hallelujah. The sin is killing my life, hurting my Christian walk. Hallelujah. Well, tonight we can agree together. There is a reason why God allow me, amen, to speak about this. Amen. For you to be free and free indeed. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ken saledekla, saledekla sang addiction kan, saledek sang dihp akan, anahnepen uduk kan. Glory to God. Lust of the flesh, lust of the eye, pride of life. Glory to God. Amen. Oh pwungkihla dahme Koht mahsanih. Noaroke dahme Koht mahsanih. Kitail en momourki mour mwakelekel. Yes. Hallelujah. Okay, dahme brother koasoiahki noahrok. Noahrok pwehki word is so strong. Noahrok wehwehki ke iang noaroke mehkot. Ke noaroke sidohsa. Noaroke ihmw. Noaroke, I pahn nda, dipwisou. Okay, duwehte noahrok mehkot pwe ke sohte kak nennenla, ke pahn mihmi wasao, mendahte ma ke pil sohte dakdake sidohsa ahpw ke pahn kohkohseli, ke medemedewe. That's why I use that word strongly. Okay, pwe ih me keieu kitail pahn men momourki noaroke mour sarawi. Noaroke mour en Krais. Hallelujah. In a good way, kaidehn I koasokoasoia in a selfish way. Amen. Iei duhpek wet men mourkio mihmi rehi. Hallelujah. Well, nan ahi papah Koht, ansou kan me Koht mweidohng ie, sounpar akan. Okay, me Koht kahluwa ie loale. Ih me kahrehda I diarada me kitail sohte anahne weweidki dah kitail kilikilang. Kitail sohte anahne weweidki dah kitail kekehn. Ke sohte anahne weweidki. Hallelujah. Okay, dahme me tohto wiewia, dahme tohto pwungki. Ahpw I diarada me ihte me kitail anahne wia rahn koaros. Rong Ngehn Sarawi, ke wie weweid, idawehn ih. Hallelujah. Then you will see that the Holy Spirit will help you and I. Hallelujah. Rahn koaros e pahn sewese uhk oh ngehi. But at the end of the day, at the end of your choice, pilipil kan me ke wiahda de I wiahda, powehdi ahmw oh powehdi ahi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Okay, eri sansal wasaht me question. Dene, praise the Lord. I pahn wadek ni lokaiahn Pohnpei iet, eh? Hallelujah. Kalahngan kihong Kauno sapwellimen Koht mahsen. Right? Okay, pwehki e mwahu ong kitail en kin rongorong mahsen en Koht. Okay, pwehki e kin sewese kitail, kakehlaka kitail. 14 dene, eri kumwail dehr kapahrek kumwail ong me soupwoson akan ni amwail doadoahk kan, pwe met sohte kak wiawi. Pwe ia duwen me pwung ah kak miniminiong me sapwung? Ia pasapengin me? E sohte kak wiawi. Pwung ehu, sapwung ehu. Hallelujah. Either ke pwungpwung, de ke sapwsapwung. Hallelujah, pwe ira sohte kak patpene. Amen, sohte kak wia souleng me kapatapene. Pwungpwung, sapwsapwung. Pwungpwung, sapwsapwung. Hallelujah. Ia duwen marain ah kak ehuong rotorot? Pil peidek ieu mwo. Kak wiawi? Sohte kak. E sohte kak marain oh rotorot at the same time wie kohkohseli. Pwe wasa me udahno, wasa me marain mie, rotorot sohte kin mie. Okay, ke pahn lel nan omw peren, nan imwomwen, nipwong, nan weremw sidohsang, ma rotorot, once ke turn on the light, automatic, automatic. Ke sohte anahne wie sikisiken rotorot en tangei. Automatic, uhdahn e kin At that moment, at that time, rotorot kin flee. Amen. Praise the Lord. Ahpw doula pil mahsanih, ia duwen Krais oh tepel ara kak pwungpene de pwungkipene mehkot? Re kak. Krais, ih kupwuren Krais kin momourki mour me duwehte ih. Pwe ih kahrepen ah ketido, de kitail en momourki mour me duwehte ih. Pwe kahrepen ah ketido, soahng koaros me wia, ih me kitail en wia. Soahng koaros me rongorong, kilikilang sang Sahmo, ih me kitail anahne rongorong, kilikilang sang Sahmo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pwehki tepel ih Krais, ira sohte kin pwungpene. Hallelujah. You know, I koasoia met, I sohte pahn daulih dahme Ngehn Sarawi kihkihong ie. You know, tepel, kaidehn ih, de ih wen ih, me kitail lamalam me ih. Ahpw ih me kin wia kin wahdo masak, poadokohng seli kilang kisin winien masak. Winien masak iei peikasal, solo, per, kei, madamadau, dahme ke kak madamadau. Kei, me I koasoiaier, kitail koasoiaier me kaidehn madamadau koaros pil kohsang rehmw. Hallelujah. Soahng kei ih me kin flame-ihda, de e kin pahnehdo, de kihkihong nan ei madamadau, nan ei madamadau. Kei, pwehki, hallelujah, ih me kin wia kasalehwei kitail pwe kitail en medewe me ih so big. You know, this, e sohte koasokoasoia wasa me tepel mihmi nan line en water Kauno. Okay? No way. He's not in that category of God. Hallelujah. Tepel is a created being. Amen. Ih me kahrehda pak tohto kin kohdo komw pwesepweseng de duwehte ihs. E kin kihong ihs pwe sin mehkot tikitik en wia, kitail kalaudehla soahng kei me kei kin kamworourouiala, kalapalaiala tepel pwe uhdahn kitail sohte kak ong. Hallelujah. That's why I'm so thankful about the word. Thankful about the gift of the Spirit. Thankful about the Spirit of God me kin bear witness in your heart. Ndaiong, kaskasalehiong kitail. Kei, duwen mouren. Kei, duwen kesempwalpen atail pahn momouriong Kauno. Pwe ansou me kitail momouriong Kauno, we are over him, over the devil. He's under our feet. Hallelujah. Ih me I koasoia, kamehlele me neitail time pil samwalahro. Kauno kupwurki kitail en camp nan mour me pidada kitail en momourki mour sarawi. I pil pahn ndaiong sohte ehu pil ansou me uhdahn kitail anahne momouriong Kauno fully, momourki mour sarawi me duwehte ansou wet. Lang, I men sewesei komwi. Aio nekier, sohte soangen wiepe ke pahn kapwurehdo aio. Ahpw rahnwet e sohte pwandala. Ansou wet e sohte pwandala, ke en aktikitikla rehn Kauno. Pwe ke mihmi kohmahs ah mour. Hallelujah. Kei, ahpw Ngehn Sarawi mahmahsanihong kitail pwe kitail sohte kak deny. Kei, erein atail pahn momourki pein nsenatail anahnepen aramas kin kahluwaiong kitail mehla. Amen. Koht men bless ahmw mour. Hallelujah. Nan ahi momouriong Kauno, Kauno, ia, seiloak en momouriong, full of flesh, full of uduk, pein ngehi, pein madamadau dahme. Kang, kei, soahng kei kin pein lamalam me I kak. Well, tell you the truth, I cannot do it by myself. Hallelujah. First, I need the help from the Lord. Really seek Him genuinely. Amen. Not seek Him when you like it or not. I men dahme momouriong Kauno based on commitment, based on discipline. Hallelujah. Up, down. Hallelujah. You know, tepel mwein amw opponent en pil pak riukedier. Pwopw, nan seiloak, me kitail kin nda. Ahpw get back up again. Hallelujah. Put on the full armor of God. Where's the shield of faith? Use it. Prevent all the darts of the enemy. The fire. Okay, dihp kan me tepel kin luwerikin uhk de pahnehkin uhk. Kei songosongen pwe ken pwurehng. Well, today is never too late. Never. God knows your heart. Okay, one thing I can sure for you. Nan ahi luwet akan, nan ahi kin fail, nan ahi backslide, nan ahi momourki pein insenei, there is a love of God in my heart that I cannot deny. Limpoak en Koht me kin pwurehng lift me up. Pwurehng kin peki rehn Kauno, Maing Koht. Hallelujah. I anahne komwi, I anahne omwi sawas. Sewese ie. Hallelujah. Then I know for sure. Hallelujah. Inside my heart. Hallelujah. And the affirmation of the word of God, the confirmation, the firmness, the faith that rise up in me. Pwehki Ngehnen Koht kin stir up soahng kei katamankin ie. Kei ien medewe dahme Koht mahsanih me pidada ngehi. Then, today, that's the reason why I can speak. Hallelujah. And I can testify. Hallelujah. That we need to come out wherever you are. You need to come out. Hallelujah. Come out of that life. Amen. Me Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, kitail en come out. Hallelujah. Oh kitail en keisang loale, eh? Hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Kamehlele me I koasoiaier neitail time lelehr. Nan kapakap. Okay, ahpw iei kapakap dahme Koht mahmahsanih kitail en take it to heart. Hallelujah. Your life depends on it. My life depends on it. You know how? You know why? Pwehki pilipil me ke pahn wiahda mwurin met. Hallelujah, ih me pahn determine. Hallelujah, mourieng Krais. Wasa komwi oh ngehi mihmi ie. Whether ke pahn kekehlail, de pil you will go down with them. Hallelujah. Dehr mweidohng peer pressure. Dehr mweidohng pwehki ke men, you know, ke sohte pil men nohn pwurehng dahme me. Well, welcome into the family of God. Not everyone will agree. Hallelujah. Amen. Even our families. Ni ansou me sohte Spirit en Koht nan arail mour, kitail ese me kitail momourki pein dah kitail ese. Kitail wie koapworopworki soahng kan me atail kehl. Amen. So, kalahngan en Kauno, nan iretikitik 15 dene, duwen Krais oh tepel ara kak pwungpene mehkot, sohte kak. Dahme souleng men oh me soupwoson men ira kak ahnikipene, sohte. Ia duwe, tehnpasen Koht oh dikedik en eni ira kak patpene, soh. Peidek, ngehi me kin kihong soh, pwe ke kak sapeng pein kowe. Pwe iei kitail me tehnpasen Koht, ieias duwen pein ih Koht a ketin mahsanih, I pahn wiahda tehnpasei oh kousoanla rehrail. I pahn wiahla ar Koht, oh irail pahn wiahla nei aramas. Koht eri ketin mahsanih, kumwail uhdahn pahn pweieksang rehrail, oh tohrohrweisang irail. Kumwail dehr sair mehkot samin rehrail. I ahpw pahn apwalih kumwail. Hallelujah. You know, kitail sohte pahn mweidohng atail madamadau, okay, en openong soangen likamw akan me tepel kin pitihkin kitail. Okay, me kitail, okay, pak kitail kin nda me kitail sohte kak pwe kitail aramas. Those are lie. That's not the voice of God. Well, brother, sister, sisters, brothers, hallelujah, my fellow believers, hallelujah, rehn Krais. That's not the voice of God. When we walk uprightly, obey the word of God, love the Lord with all our heart, hear the voice of the Holy Spirit, you will not go down, hallelujah, with sin. Amen. But you will be, as the Bible says, we are an overcomer. Oh, hallelujah. Kitail song powehdier kei, pwehki Krais me ketiket rehtail. Amen. Tamataman, Pilipai, okay, 4:13, dahme mahsanih, we can do everything through Christ. Through Christ who strengthen us. Hallelujah. Praise the Lord. Ih me kahrehda mourki mour sarawi is within our reach. Hallelujah. Tepel me kin pitih kitail pwe kitail en medewe me kitail sohte kak. Yes, you can. In your car, in your house, in your working place, you can walk upright before the Lord. Amen. Hallelujah. I pahn kapakap. Hallelujah. I men koasoia, I teptepda awa ehu sohte itar. Praise the Lord. I kamehlele, this is subject me kaidehn koarusie kin perenki. Me mourki mour sarawi, I think koarusie perenki. Sohte shortcut. Ma kitail pahn mweidohng Krais nan atail mour, ahpw kitail momourki mour en dihp, kitail still pahn end up nan hell. Pwe sohte mihmi ma Krais pwaindahr, a ke sohte anahne momourki mour sarawi. Rong mwahu, I pahn pwurehng kapwurehiong. Sohte mihmi ma Krais ketido wia iren meirong, lapalap, poatopoat, kohkohlahte. Sohte mihmi me kitail anahne continue momourki mour sarawi. Ei? E tetehn pwoula serdi iasada, ahpw kasik kitail en momourki mour me ketin ieiaski. Amen. Mighty God, thank you for your word today. Kalahngankihong komwi sapwellimomwi mahsen, kalahngankihong komwi koarusie me pil iang wie rongorong, riei kan koaros, rehn Krais, rehn kehlail. Lord God, when you speak, oh Father Lord, we open our hearts for you. Correct, teach, discipline, open our eyes to see, Lord, what you see in us, oh God. Kalahngankihong komwi, oh Maing Koht Lapalap. What you saw in us, mighty God, I pray, Lord Jesus, sen kak kilangada, sen kak kauhdi, sen kak sohpeisang. Oh Lord, I pwukada ong komwi, Lord God, riei kan me pil, hallelujah, tengalahr pahn kaunaudek, hallelujah, de pil soangen dihp ehu, addiction ehu. Father Lord, I curse that addiction, Lord, and I agree with them, hallelujah, that they will come out and they will be separate, hallelujah, from the life of sin in the mighty name of Jesus. Hallelujah. And the blood of Jesus. Thank you, Lord, for the blood, the remission of sin, the cleansing of sin. Hallelujah. That's why today we can stand boldly and say, hallelujah, thank you for the life of Christ in us. The life, Lord, a holy life, a righteous life through faith, Almighty God, in your Son. Father Lord, praise your holy name. Koarusie ma pil mie me soumwahu mihmi wasaht, I pil kapakapkihla release mwahula nan kuloak wet ni mwaren Kaun Sises. Hallelujah. In every areas of their life, Lord God, I declare healing upon them. I declare blessing. I declare successful, Lord God. Lord, bless ni soahng koaros me re wiewia nan kuloak wet. Kalahngankihong komwi, Lord God, ni at pil pahn pwurehng pwurpene. Hallelujah. Next time, may your blessing continue to flow, overtake them when they obey your word, Father. Lord God, we give you all the praise and glory. In Jesus' mighty name we pray.